Muy buenos días, tardes, noches o madrugadas. Sean bienvenidos a una nueva historia de esta, la grita de Psicófanta. Mi nombre es Nazca. Acompáñame. El agua, el origen de toda la vida en la Tierra, es tan vasta que cubre el 70% de la superficie de la Tierra. ¿Quién no ha ido alguna vez a la playa a nadar un poco por encima del gigantesco mar? Pues, después de lo que estás a punto de oír, tal vez lo pienses dos veces antes de sumergirte dentro de él. Un día, como cualquiera del 19 de mayo de 1997, aconteció algo que aún después de 24 años y que inclusive con la tecnología que tenemos sigue siendo un total y absoluto misterio. Todo comenzó cuando las Fuerzas Armadas de Estados Unidos revisaron como parte de su rutina los sonidos captados por micrófonos submarinos colocados en el Océano Pacífico durante la Guerra Fría. Tras horas y horas escuchando los sonidos obtenidos, notaron algo tan escalofriante que incluso tuvieron que llamar a los expertos en el tema, más conocidos como NOAA, la Oficina Nacional de Administración Oceánica y Atmosférica, y lo que revelaron fue capaz de darle la vuelta al mundo. He aquí dicho sonido.
A simple vista, parece ser un sonido, sí, extraño, pero lo más misterioso de esto, y el motivo por el que es capaz de causar incertidumbre a todas las naciones del mundo, es que estas ondas de sonido nunca, jamás en la historia de la humanidad se habían detectado. Esto, sumado a que únicamente se ha explorado cerca del 5% del mar, da que pensar. A partir de que se hizo pública esa noticia, surgieron muchas teorías. Una de ellas menciona la criatura más emblemática de las historias de horror de H.P. Lovecraft, Cthulhu, una criatura de dimensiones enormes que, según su universo fantástico, mora en la ciudad hundida de Hyde, pues la procedencia de dicho ruido no estaba muy distante de donde se dice está ubicado este lugar. Tiempo después, la misma NOAA alimentó estas teorías, pues en un comunicado del 2002, el investigador Christopher Fox aseguró que no creía que su origen fuera artificial, como un submarino o una bomba, ni siquiera un evento geológico familiar como un volcán submarino. Sí, entonces, este no fue de origen artificial, o algo como un terremoto. ¿Qué pudo haber causado ese sonido? Fox creía que el sonido probablemente provenía de algún tipo de animal, ya que su señal era una variación rápida en la frecuencia, similar a la de los sonidos que se sabe son hechos por bestias marinas. Sin embargo, existía una diferencia crucial. En 1997, la señal fue detectada por sensores de hasta 5.000 kilómetros de distancia. Esto significa que debería de ser mucho más fuerte que cualquier ruido de ballena u otro animal. Entonces, estamos ante el primer registro del sonido de una especie aún desconocida. Tú estás viendo este video. ¿Eres capaz de imaginar a un animal más grande y fuerte que una ballena azul? Algo de un tamaño enorme y probablemente con un apetito voraz. Solo ponte en situación. Estás en medio del mar, disfrutando, cuando debajo de ti, en la inmensidad del océano, se encuentra algo miles de veces más grande que tú, que está al acecho desde la oscuridad del mar, esperando el momento perfecto, ya fuere una especie desconocida de pulpo o calamar gigantesco, o de una nueva especie de ballena gigante, aún más grande que la ballena azul. Ambas teorías han sido descartadas, ya que no se conoce entre los cefalópodos sistemas que les permitan emitir sonido, y las ballenas necesitan oxígeno y salen a la superficie para conseguirlo, con la posibilidad de ser observadas. Así llegamos hasta el año 2012, momento en que NOAA publica un estudio donde desliza la teoría más probable, aunque aún no es aprobada. Él mismo atribuye el sonido a grandes icebergs raspando con el fondo del océano, o dicho de otra forma, creó sismos de grandes icebergs. Al comparar otros sismos similares, los investigadores observaron que compartían espectrogramas similares a The Blob. Hoy en día, solo siguen siendo teorías. ¿Tú, con qué te quedas? Esto es todo por hoy. La Grieta
se cierra.